Kancina, imaynalla kashankichik, tukuyniykichikpaj uj jatun napaykuy kachun. Kay kutipiqa tapuykunamanta parlarisunchik. Qallarina. Ama hina kay, kaymanqa ñit'iykurillay. En esta oportunidad aprenderemos dos estructuras básicas de cómo elaborar una pregunta en el idioma quechua. En el primer caso utilizaremos el sufijo chu. Uj kajpi chuk askachita apaykachaspa. Uj kajpi chuk askachita apaykachaspa. Ninayan. En el primer caso utilizaremos el sufijo chu para elaborar preguntas. En el segundo caso, iskay kajpi tapuj sutij rantin apaykachaspa. Iskay kajpi tapuj sutij rantin apaykachaspa. Que esto significa que vamos a utilizar los pronombres interrogativos, como ser el pi, quién, ima, qué, mayk'aj, cuándo, maypi, dónde, imarayku, por qué, y entre otros. Ahora veremos las respuestas que van a tener cada una de estas estructuras. Empecemos con el sufijo chu. Todas las respuestas siempre van a ser de afirmación o de negación. Por ello tendremos como respuesta un arí o en todo caso mana. Y en el otro caso tendremos como respuesta junt'achinapaj. Esto quiere decir que van a ser respuestas de desarrollo. Vayamos con algunos ejemplos. Nisunman. Kayqa allqochu. Kayqa allqochu. Y como respuesta tendremos arí. O también podemos responder de esta otra manera, decir arí allqo. Arí allqo. Ama jina kay, kaymanqa ñit'iykurillay. Vayamos con otro ejemplo. Kayqa wallpachu. Kayqa wallpachu. Kayqa wallpachu. Kayqa wallpachu. Y la respuesta, manaqa kutichiyninqa, mana. Mana wallpachu. Si prestamos atención en esta última respuesta, vemos que nuevamente tenemos al sufijo chu. Por tanto, el sufijo chu tendrá una función de hacer la interrogativa, pero también vamos a utilizar en las respuestas negativas. Rispallapuni. Pitaq pay? Pitaq pay? Payqa Jesús. Payqa Jesús. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa yachaywasi. Kayqa yachaywasi. Ch'uyancharinanchikpaq astawan tapuykunata qhawarisun. Para aclarar más, veremos más ejemplos. Kayqa atuqchu? Kayqa atuqchu? Kutichiynin mana. Manaqa mana atuqchu. Mana atuqchu. Maypitaq tiyakunki? Maypitaq tiyakunki? Kutichiynin ñuqa Bolivia llaqtapi tiyakuni. Ñuqa Bolivia llaqtapi tiyakuni. Kayqa atuqchu? Kayqa atuqchu? Arí. Arí, atuq. Mayk'ajtaq sawarakunki? Mayk'ajtaq sawarakunki? Ñuqa wataman sawarakusaj. Ñuqa wataman sawarakusaj. Askhamalla. Askhamalla. Ama hina kay, kaypiqa ñitiykurillay. Ama